U sudaru časovnika dan je zaustavljen. Vrijeme je kad su sve kazaljke uznemirene. Ulazim u vrata kuće, izmoren od snijega i svega što me trpi i što trpim. Stajem na stepenište. U njemu sjenke uglova govore o tamnom licu preživjelog sna. Znam, napolju još uvijek gluvo urliče bijelina. Moja pokisla kosa boluje od poročnih snjegova. Sve što sam imao da reknem, ostavio sam pod strehom tuđih krovova. Vrijeme je kad su sve kazaljke uznemirene. U sudaru časovnika dan je zaustavljen, zbog toga duboko zamoren obesnaženjem vena čujem kako u meni daleke ljuljaške venu. I veju izbezumljeno, proljeće na usnama što se vežu u čvor. I čujem urlik lokomotive na zagaravljenim peronima. Zašto je u našim srcima crvena od praštanja postojala samo jedna stanica? I zašto je na naš zeleni smijeh pao snijeg kao ludnica? U sudaru časovnika dan je zaustavljen. Vrijeme je kad su sve kazaljke uznemirene. Ne kažem ništa. Krvavo plaču zvona, orgulja, snjegova odvode u dubine. Tugovanka padanja ogleda se u njenim očima i kao prozor na vjetru udara sve što smo ostavili. Sve što je lijepo u meni već je postalo slijepo. Zašto se razboljeh u ovaj dan u kom sam mogao da se radujem? Zašto su grane pune snijega kao njena ramena? Zašto ulice zvižde i zašto ljubav nije snijeg, već žena? Vrijeme je kad su sve kazaljke uznemirene. U sudaru časovnika dan je zaustavljen.